Arapokõindy Marangatu, Semana Santa, ohai David Galeano Olivera. Aníke repyrũ hatã, aníke resapukái, aníke netie'ỹ, aníke repopo, cháke umi mba'e rejapórõ, rejuka jeýta Hesu Kiritópe. Péicha he'i jepi ñande ru ha ñande sy, Arapokõindy Marangatu, ja'éva Semana Santa pukukue javeve. Pindo arateĩme, ha'éva Domingo de Ramos, pindomimi ñande pópe jahapaite tupaópe jaromandu'a hag̃ua Hesu Kirito jeike táva Jerusalén-me, chavurromi ape ári. Upe ñembo'eguasúpe jahupipávo yvate, pa'i omongarai pindo jagueraháva ha'anga opaichaguáva. Upéingo jahupyty ararundy marangatu, ha'éva Miércoles Santo, iko'ẽmívo upe ára oĩma kuimba'e ohóva jepe'avápe, ha ogapýpe oñepyrũ tembi'ueta apomi. Upéicha avei oĩma tatakuápe ojatapýva. Kuña ha kuimba'e, imitã térã kakuaáva, ombojehe'a kyre'ỹ avati ha ramirõ, ryguasu rupi'a ha kamby, ñandy, kesu ha ani, ha ojapóma chipa, ijapu'áva, lopi térã jakare, avatígui aramirõ ha ojehe'áva, avei kandói ha mbokaja, oñemboguapýva upéi pakova roguemimi ári ha oñemoingéma tatakuápe. Heseve oike avei sópa ha chipa guasu, vaka ha kure ro'o ha avei ryguasumi. Péicha oñondive ha vy'ápe oiko tembi'u apo. Sapy'ami rire osẽma katu tatakuágui chipa ryakuã asy ha hetereíva. Opavavénte oñemboja ha oiporavo peteĩ ha ojopýma chupe kojói aku porãre. Arapo marangatúpe Jueves Santos ja'éva, maymave ñañomoirũ ha jasako'i jekupytýpe karuguasu asajegua. Upe aravo og̃uahẽvo jaguapy mesa jerére ha karuguasu jajapo. Ka'arupytũ jave jajogueraha tupaópe jaromandu'ávo Hesu ombojepyhéirõ guare umi hemimbo'ekuépe. Upépe avei oĩ umi opurahéi asýva hérava estacionero ha avei pasionero. Ha'ekuéra omombe'u Hesu jehasa asy, chupe ojererahárõ aipo kurusu rapére ha yvytýpe og̃uahẽvo ojehupi kurusúre ha heta jejahéi rire ojejuka ichupe. Upe mba'e guasuete estacionero opurahéi imandu'ávo ñandéve mba'éichapa Hesu Kirito ñanderehehaitépe hekovemi ome'ẽ. Arapoteĩ marangatúpe ja'éva Viernes Santo kirirĩ guasu iko'ẽvo avave nopyrũhatãi. Ñañeakãky'o rire jahapaite ñañandu umi ñane pehẽngue omanóva ñandehegui. Asaje rupi ñahendu yvyra pararã ryapu, matráka chupe ja'éva, ñanerenói tupaópe ñamomba'eguasu hag̃ua Hesu Kirito mano, ha umi pokõi ñe'ẽ, aipo siete palabras ipahaitépe he'iva'ekue ome'ẽvo hekove. Tesay ha tovasýpe jahechajey upe mba'e. Py'arasy opavavépe oñuã, pasionero purahéi asýnte huguápe oñehendu. Oñemboguejy rire Hesu retekuemi ojeroguata tupao jerére ha oñemoinge ipype. Tupao oñemonde ao hũme ha temimbyasy iñasãi ápe ha pépe. Upe rire jahecha tapicha ojoapykuéri oñemboja ha oitupãitũ, oĩ jey upégui ohóva oitupãitũ jeývo ambue tupaópe pokõi ohupyty peve. Mba'e asyete rire og̃uahẽ ára guasu, arapokõi verapy, Sábado de Gloria ja'éva, pa'ikuéra tupaópe tuichaháicha omombe'u Hesu Kirito jeikove jey. Vy'a guasu ñandaho'i jaikuaávo upe mba'e, avei ombopyahuha opavavéva rekove. Ambue arako'ẽme jaha ha ñatupanói ñande ru ha ñande sýpe, Maína ha Paínope. ha ñande pakua mokõive. Péicha ñande rekópe jahasa oñondivepa arapokõindy guasuete. Hi'ãiténgo Hesu jeikove jey ñande resape'a opavavépe ha tajaiko oñopehẽnguéicha, py'arory, kunu'ũ ha mborayhupópe.